Það komið all sæl sem að hér eruð mætt. Ég vil byrja á að bjóða okkur öll velkominn á málþing breytingar í póstþjónustu og leiði til að tryggja framtíð hennar á Íslandi. Sérstaklega vil ég bjóða velkomna fyrirlesar okkar í dag sem eiga eftir að flytja bæði fróðleg og mikilvæg erindi ólíka þætti póstþjónustu og það er áskoranir sem að við erum að glíma í dag. Íslandspóstur hefur áður staðið fyrir málþingum með póstþjónustu og er þetta það fjórða í röðin. Í dag stöndum við á margvíslegum tímamótum í póstþjónustu. Mikla breytingar er að eiga sér stað á Íslandi, ekki síður en í nágrannalöndunum, sem þarf að bregðast við. Laga þarf lagaumhverfið að breyttu umhverfi og mun Andri Árnason lögmaður fari við lagaumgjörð póstþjónustu hér strax á eftir. Þá mun Soffía Nýström frá Copenhagen Economics kynna mat á alþjónustu Íslandspóst og kostnaði við hana en Copenhagen Economics hefur unnið sambærilega greininga fyrir mörg póstþjónustu fyrirtæki og stjórnvöld í nágrannalöndum okkar. Sem þau lönd hafa svo unnið með í sinni áætlanagerð og til að tryggja rekstur póstþjónustu. Þá mun Ingimundur Sigurpálsson, forstjóri Íslandspósts, fari við rekstrargrundvöll póstþjónustu á Íslandi og þær öru breytingar sem að þar er eiga sér stað. Katrín Grímseth frá Norwegian Communication Authority mun fjalla verkefni eftirlitsaðila á fallandi markaði. Það reynir einnig á aðlögunar nýju umhverfi, ekki síður hjá eftirlitsaðilum en þeim sem þjónustuna veita. Að lokum fáum við erindi frá Henrik Ballaby hjá Copenhagen Economics þróun póstþjónustu, áhrif og möguleg viðbrögð. Verður sannlega fróðlegt að kynnast í betur hvernig nágrannalönd okkar hafa verið að bregðast við, hvað við getum af því lært og hvar eru tækifæri til að sækja fram til að veita góða þjónustu í síbreytilegum heimi póstþjónustu í dag. En fundarstjóri hjá okkur í dag á málþinginu verður Sigríður Indriðadóttir og ég biði hana að taka hér við stjórn og segi málþingið sett.